Kardom, pini News Fast Karbi Anglong birta thanji abang neli Sami Songjali Ninglengpi, aphrangsi birta tipi pen arju-ik tha. Medical Sub Center kimi ke kimham sita medical atum ardi pipe ajoinesi society asang kebi ahem pinchongdet. Samelangso block arlo PMAY-G ahemso kekim ketangtedet adim Usuka pen puthot kahumri dam. Sarbangkho chingrumpet pen pini Habe alongri lapen Chongkhili alongri Hanlorok along rek apirthat karkli pon. First KAPTA Knockout Football Tournament kapathu kecheng. Sorkar ahin pen havar arat se kechelang mate dawai haihui akejoi pen kelong kejoi kenangji aphan pusi sorkar ahin pen panong ponlo. Lasonsi West Karbi Anglong Vothatlangso PHC kaparlo Long-e Longbui ahavar arat aphan pu panongsi pining pen ningkan kep sose aphrang Medical Sub Center kimrang ponlo. Seta bangso Medical Sub Center kimrang ponchot Voithalangso PHC atum ahin pen thangnat ardi kipi pon avedet ajok pini arni anta hem kejoi pamandet pen ajok hem society sang godown pinchongdet abangke manghumeme alam. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Medical in-charge Khonsing Rongpi ardi kipi ponji aphan Long-e Longbui ahavar arat atum pen choningri pon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Sorkar pen kedukdet atum aphan kapanongpi PMAY-G ahemso arpu Longkre-isi Development Block angbong pen kecho kanghu kilitnei a-block ke Samelangso ITDP Development Block ta isi lo. Seta lahai ahemso kekim kerang ongdung adim ke ketangtedet lapen aron ateng kalipin. Laso along BDO, JE, Gram Sevak, Gram Sevika atum thedung kacherapdun do. Lahai ahemso kekim kerang patangtedetsi BDO, JE, Gram Sevak, Gram Sevika atum kecho kanghu asaisi methang ahem rit chikimsi akhei adat chepangchopon. Rat atum kachethan sai alam ahok ahak kachini ponji aphan pura pini lethot ta Usuka pen adim an kahumri dam. Laso ahut kethekdam long ateng ke lahai PMAY-G ahemso kekim kerang ketangji ke heloving alam lo. Ingchin anujok parjap kram pen anparat ke ajat asai ta klemkledetsi bappi pajirhupsi pangramsu. Pherangke athengno Usuka Tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen kaningje pon ke. দুৰ্নীতি মুক্ত কথা কৈ আছে, তেওঁলোকে সবকা সাথ সবকা বিকাশৰ কথা কৈছে, কিন্তু বাস্তৱত আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ দ্বাৰা আঁচনি ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলঙত বহুত অনিয়ম, বহুত দুৰ্নীতি ইতিমধ্যে পোহৰ লৈ আহিছে। বিশেষকৈ প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা গ্ৰামীণ আঁচনি অধীনত গৃহ নিৰ্মাণ নামত বহুত অনিয়ম, বহুত মানে কেলেংকাৰী ইতিমধ্যে আমি পোহৰ লৈ আহিছে। গতিকে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই যিটো PMAY-G গৃহ নিৰ্মাণত এই যিটো ইয়াৰ কেলেংকাৰী, যিটো দুৰ্নীতি, যিটো কিবা অনিয়ম, ইয়াৰ ক্ষেত্ৰত যিটো জড়িত থকা বিষয়ববীয়াসকলক অতি শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে বুলি আমি সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি তেওঁলোকৰ প্ৰতি আমি দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ। Lasi non kacharibom BJP sorkar atum zero tolerance against corruption mate kecho kanghu asai klemkle lapen sabka saath sabka vikas pura kaike kehang kongke kaningje thap asonsi mandetlo pusi Usuka Tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen ningje pon. News Desk Report, News Fast, Karbi Anglong. Birla adung kedo Hemari Bey arong amekar Thurpak pini kevangji ingdeng 66 Rongker karkli apharman adovan along kapangthai lapen ason ason asai keklem pon. Alanglitum aningkanvang ason thakthak Rongker karkli dunji aphan pura dovan along kapangthai lapen JCB pensi longle kapacheklam lapen kedo kethak adim kasalam lapen mesen pen kapachun ponji aphan rong asar Jensing Bey pen jalinsi rong amekar atum pen cherap chetu ponsi pini adovan pangthai pon. Dilaji Hemari Bey arong abangke nelitum la rat do-an Thurpak pen keklempo abangke aningkanvang ason thakthak nelitum Rongker adovan si kepangthai lapen pini abangke nelitum kecho kejun laso adim abang nelitum la dining set laso abostu ta nelitum keklem do. Lapen laso dining set abangke asolote abangke government pen ta nangkerap nangji ta aning hangte do, nangrap me sita nelitum abangke labangso kachonghong abang ta arideng olo sita nelitum alanglitum aphan sorsa ingtungte alangli CM abang ta mo aphi nangkerapji abangke nelitum aphan nangrap tahai lapen ningthelo alangli ta CM lapen Minister Sum Ronghang alangli HAD minister ta alangli labangso Assam Darshan, laso a-scheme ta do pusi pu, laso scheme ta nangkerapji aphansi nelitum chonghong dinglo, lapen la nelitum kethurpak pen keklem abangke, laso aningkanvang ason mesen pen Rongker Rong-ok kecho kejunji achatai kepangthir, lapen nelitum labangso pini athengpi Rongrang lason amura lason do, angtut do, laso angtut abangke nangkerap abang pini la Roton Dey, alangli ta nelitum aphan JCB pen ghonta isi soselo, alanglitum akejoi pen, free pen nangkerap, alangliphan ta nelitum, alangliphan ta kurvangthu, alangliphan ta pajirlo, khei angthek puke Rongker henlo. La Rongker abangke Karbi akhei angthek, lasi nelitum aningkanvang ta klemverji, lapen klemponji lang. Pining an pen, pining pen abangke. Pining mane 2021 pen abangke 65, 66 years plenglo. Jongsi pulo pulo abangke labangso arat abang an abangke non abangke keklem kedam, neli keklem kedam along nangkethek long apotlo ne, ma kosonlo ne sita, laso abangke nelitum abangke chingri-o. Lapen non tarik 3 abangke nelitum ako safai abhijan klemlang. Lapen 5 arni abangke nelitum abangke ako la Rongker Rong-ok akli phijupo, lapen 6 tarik arni abangke nelitum la award tame aningkanvang son pipi. Old age pension scheme abangke nelitum 5 tarik 2021 arnisi old age pension scheme ta piji. Halaso atangka ta nelitum anuttin la kachirung atangka kebasi pen nelitum bani aphan choparampo, laso interest hoi pensi nelitum labangso old age pension scheme ta non abangke 4 years running po. Laso kesar kipi atum aphan nelitum abangke piponpo. News Desk Report, News Fast, Karbi Anglong. Amri Constituency Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along BJP Mass Joining Program asai kedeng. Amri Mondol BJP maiphu Sabendro Ronghi pensi mei chepahemphu. Bangso along aluhi aman peng pen local MAC Diofing Maslai, 20 Boithalangso LAC Babu Tisso, Coordinator 20 Boithalangso LAC Borsing Hanse, Amri BDC Chairman Bas Kro, Treasurer BJP Amri Mondol Committee Nurul Teron, Amri BJP Mondol Secretary Matthew Puma, Amri Mondol BJP Secretary Bijoy Singh Teron, VP BJYM BJP WKADC Harlinson Ronghi, Bithung BJP Mohila President Sangmi Rongpharpi, Amri Mohila BJP VP Mina Ronghangpi, Amri Mondol Mohila GS Rupa Rongpi, Convener Media and IT Cell Adrian Maslai, Amri Mondol BJP Secretary Dilip Timung lapen ongdung rat atum ta chetongdun. Bangso amei along bang 49 atum BJP along chepa-okdun. Non nangkeleji 2021 aningkan Legislative Assembly kilik ahut ongdung vote pen chepahaidun nang lapen haidet aphi ongdung kachingthur avarsai ta longponpo puta rat athengno aluhi atum lamthe jaipon. Kedamtang BJP atum Central, State lapen Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar vandet aphi ongdung kachingthur avarsai ilitum longponlo lapen thekponlonglo puta than. Lapen rat atum ta kachingthur asai angthek tovar pen danglok prekjam prekjam asai ta thekponlonglo puta songjapo atum angno lam paklang. ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি কেনেকা মানে শক্তিশালী ৰূপত গঢ়ি তুলিবৰ বাবে আজি ইয়াত সভা অনুষ্ঠিত হৈছে। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ আজি যিমানখিনি ইয়াত ৱৰ্কাৰ্ছসকল উপস্থিত হৈছে, তেওঁলোকে মানে সকলোৱে আমি প্ৰত্যেক মানে PS-ত আমি যাতে মানে বিপুল ভোটত আমি জয়যুক্ত কৰাব পাৰোঁ। আমাৰ ইয়াত 17টা PS-ত যাতে আমি বহুত পাৰ্চেণ্টেজত মানে আমি জয়যুক্ত কৰিব যাতে পাৰে, সেইখিনি লৈ আমি ইয়াত আলোচনা বিলোচনা কৰা হৈছে। লগতে বিভিন্ন দলৰ পৰা, কংগ্ৰেছ, ASDC ইত্যাদি বিভিন্ন দলৰ পৰা আজি 49 জন ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত আজি আমাৰ MAC মহোদয় আৰু আমাৰ উপস্থিতিত আজি যোগদান হৈছে আৰু বিভিন্ন পৰ্যায়ৰ দলীয় কৰ্মকৰ্তাসকলৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি পেলাই আমি ইয়াৰ যিটো দলীয় স্থিতি, সেই স্থিতিটো আমি গম পাইছোঁ আৰু অহা বিধানসভা নিৰ্বাচনত আমি আমৰি সমষ্টিৰ পৰা 17টা বুথ সমিতি আছে আৰু 17টা বুথ সমিতিৰ পৰা আমি বিপুল ভোটত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি এইটো সমষ্টিৰ পৰা আমি জয়ী হ'ব পাৰিম বুলি আমি আজি নিশ্চিত হৈছোঁ। Umpenai pen pherangke David Singh Teron, News Fast Karbi Anglong. Diphu Police Station angkang Matipung rongsopi arong amekar Govindo Hanse asopi Gayatri Hansepi arta 12 kedamtang Matijong 24 arni K-pop dance career kaselamji pu amen pen hem cheleledet birta kelongdun ateng ke Diphu rongsopi arlo penang an arta kangduk atum aphan pangrum pen baiponsi kelun kekan mate dance ahin career kaselamji aphan lapen jongsi thekbom pulotangte kaprek kaprek national lapen international level along anta chepaledun longji pu heihui ning palutchok akebaipon bom titi ajoksi Gayatri Hansepi aphan ta kepondet ajok pini arni anta hem chelele lapen phone le call setame block et pu ajok api apo akorte ahem isi atum matha kesung si do thekthe sang thekthe si kiri chonphrolo. Bangso alam aputhak kedamtang arni Diphu thana along ta FIR pi-etlo, case number 236/2020 under section 363 IPC pabonponlo seta nep ingnang thekthedetlo pusi ahem asor atum chethan. Anparta kedamtang Matijong niphai 1 arni setame Gayatri Hansepi aphan ponbor-idetsi ha Dimapur alongsi kelong puta chethanpon. Kepon atum Mirtalin Timungpi lapen ajirpi atum do-olang puta than. Lasi ketheklong abang aling 6901617377 along pachini-iktha pusi choningripon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ingtonsinang. Klangdappo, klangdappo, non kevangji Arkoi niphai 1 arni Infocus Production Diphu pen kabondapon lun arjan Kaike Kajadi pu lun arjan langlongdappo, rat angno klangdappo. Bangso lun arjan kelanglongji Mirlongki Rongphar official YouTube channel lapen Infocus Production Diphu channel longponji. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy, and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. Karbi Anglong Primary Teacher Association pen kechengsi football knockout along Karlitang Samuel Ingti lapen Karlitang Satyadev Sharma amen pensi kapathu bipon. Laso kangpupon amei along aluhi sarpo aman pen SDPEO West Karbi Anglong, DMC SSA Hakim Rongpi, manpeng aluhi Rita Ingtipi, DPEO Bokajan, KASA Dunmeiphu Jivan Chandra Pathak, rat asai klembang Jonasing Phangcho, chopha pangjang aluhi Kapta Maiphi, Langtuipi Rongpipi, Kapta Kongchunbang Probin Hanse, Kapta Rapchunbang Simanta Rongpi, Kapta Maiphi Jilina Terangpi, Sub Kapta Chunbang Songbe pen chenglok kethe kiding atum chetongdunsi kapathu esek alir alon pidun. Pini kapathupon ateran Lumbajong Block lapen Howraghat Block lapen Amri Block ateran pen Rongkhang Block, Nilip Block ateran pen Chinthong ateran atum angbongsi chepatepon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, News Fast Karbi Anglong.